Alkozit. Hallelujah. Take especially phethe 100 rand. Amen. Thank isipinatshi mfana hey mama sanathi kanjani. Okay ndithi okay ndingazifumana isipinatshi. Athi ke nakusizafika ngo2 ndithi yu wathi ke lo nanaso kuphi iphinde izotsho apha ngo2. Jesus. Uthatha ikhaphetshu ne-carrots. Hallelujah. Bese bona umfana imisa ngebhakhe becala apha kuye ke bese siza kuye estendini. Bese ecela ke ngoku ichinji kulo mfana. Lo mfana amnike ke ezi 50 rand ezi2. Ndithathe ke ngoku ikhaphetshu nento ndithi anakwasiphela ndibengothi ufuna ndileqa umbala lumka ngo5 for upheke. Ndithathe ke nale carrot sathi si12 rand ndithi ayinamsebenzi ziright asikodwa. Jesus. Bisikazi 10 rand nokunyuke nge2 rand athi okay azinamsebenzi ndathatha ke. Xa ndizithatha ke uzandinika ichinji yam kwabanye uyedwa mosistendana nje sakubuyedwa kwabanye bathenga abantu. Uzaxela ndinikayo andinike eza 50 rand zombili. Andinike 27 rand. Ngathi ndaqoba hayi. Mhlawumbe ndiyalingeka sibuphile. Jesus. Ndama ndathi kwenzana umfana kanti ndithi jo athi oh hayi ndiyakwazi uzumvubhe nama hayi ndithembi uthenga apha kumqoqo sozungiro ndithi hayi thatha ile nto yakhe kanti 50 rand yale 50 rand yakho athi yo hayi mama sister ndiyakubona uba xa wedwa kubekho abathatha ngapha bayafuneka ubujonge ulaqazi ngokuvule nje wathi ina mama singokasithi hayi bo yasiyangaphezulu ebendiphethe hayi into ngonto hayi so ndaqoba into sibophile uthi mhlawumbe uyajonga nje ubophile nje kwenzeka le nto uzawuthini nabe sensithi nansi wabe sithi enkosi mama sindiyabulela mani uNkulunkulu bethu nani. Amen.